JFD na state hamadi central lenga kiloisang boycott tawbagi khongjang laugthokibagi matung inna lenga kiloisang sing solon bagi khongjang changsili ngasisu JFD students wing gi thomi singna Thobal district ki DC complex leiba exchange social welfare wet and measures department ki office sing solon sinki Kakching district ki oina Waikhong da leiba Waikhong SGO office su solon ki Imphal East ki oina sangai pada leiba sericulture office su mafam adu ki maira paibi singna ngarang solon sin ki hairi JFD students na changsiliba khongjangda lenga ki official amadi staff singna su saugat piu hairakli Amaromda JFD students wing na Thobal district ki DC complex ta solon ki khongjang changsin bada SGO ki staff karana hausi ticket kaktuna matam lelam ki hairi Dạ.